oma tarkus. Vahetan eest alla, siis ta vahetab väiksema peale. Huvita, mulle ei tee seda. Eks ma pärast tõmban appi alla, vaatan. Ma tahaks, et ta ei tee. Ah, aga huvita, minust on süst hea. No siis jah, ma pean kogu aeg mõtlema, mida me suure peal ees vahetama pean. Ei, aga praegu ma arvestasin sellega. Vahetan eest väiksema peale ja mul on kohe õige käik. Ah. Aga see hakkas fiksima, kui taha. No näed, kui ümber räädida, siis ilmselt on mugav. Ma arvan, et sinu oma napis saad selle ära konfida. Sa peale tõusumeetrit koguda. Jaa, vahetab üles. Mõlemad pidi. Vaatame käikurid ära. Aga sul on väiksem ratas. No nii, nüüd tuleb pikalt lagedat või laskumist. Thank you.
üsna suur tõenäosus, et tegelikult ei tohtin siin sõita. Aed täitsa sees. Aga no. Teeskleme kirjas kommentoid. No nii, mis siin nüüd kirjas on? Es obligatorio seguirto das las normas de seguridad. No kiire kandmine. Prohibido el paso a toda persona ajena a la obra. Mis see tähendab? Ajena a la obra. Obra on avatud, aga... No ma ei tea, jah, kas see on nagu kiivri, ilma kiivriti tohi või ei tohi üldse. No meil on kiivri olemas, nii et...